Уьюгюзге яхшылыкъ, мени аявлу къумукъ халкъым. Мен бек шатман сизин барыгъызны да оьзюмню берилишимде къаршыламагъа. Мени берилишлеримде мен пагьмулу адамланы гьакъындан сёйлежекмен. Шолай пагьмулу адамланы бириси бизин гёзел къызыбыз Саният Надирбекова. Саният Надирбекованы йыр ёлу, иш ёлу нечик башлангъанын, инг алда нечик Саният шу ишге багъып гелгенин оьзю булан биз лакъыр этип, шолай бизин бир берилишибизни сизге гёрсетмеге сюебиз. Ассаламу алайкум, аявлу къумукъ халкъым. Мен айтагъанлай, муна гьали бугюн гелдик биз бизин къумукъ артисткабыз, бизин Саният Надирбековалагъа къонакълай. Мен Саният Надирбековагъа сёйлеп, бир башда билдирген эдим, шулай гелме сюемен деп. Саният да бек рази болуп, гьали бугюн гелгенбиз. Бугюн биз Саниятны гьакъындан сёйлеме сюебиз. Гюн яхшы болсун, Саният. Сав болугъуз, Аллагь рази болсун. Гюн яхшы болсун, аявлу халкъым, мени къумукъ халкъым, аявлу мени юртум. Мен сизин булан яшав гьакъда ва сизин йыр яшавугъуз гьакъында лакъыр къурма гелгенмен. Сиз бир-эки аргъан тартып, бизин арив къаршылагъанны сюер эдим. Болур, Аллагь буюрса, бу сагьат. Хош гелдигиз, къаравчулар, яхшы гелдигиз бизге, яхшы гелдигиз бизге. Гьакъ юрекден айтайым йырларымны мен сизге, йырларымны мен сизге. Терекде чарнайгъан асыл къуш мен болайым, асыл къуш мен болайым. Аявлу халкъым учун йырларымны йырлайым, йырларымны йырлайым. Аллагьымдан тилеймен, сизге де савлукъ берсин, сизге де савлукъ берсин. Аявлу мени халкъым бир де къайгъы гёрмесин, бир де къайгъы гёрмесин. Тереклерде чарнайгъан асыл къуш мен болайым, асыл къуш мен болайым. Аявлу халкъым учун йырларымны йырлайым, йырларымны йырлайым. Мени къумукъ халкъыма йырларым багъышлайман, йырларым багъышлайман. Къазаныш халкъым булан оьктем болуп боламан, оьктем болуп боламан. Тереклерде чарнайгъан асыл къуш мен болайым, асыл къуш мен болайым. Аявлу халкъым учун йырларымны йырлайым, йырларымны йырлайым. Баракалла, баракалла, Саният, бек арив. Муна гьана бизин шулай арив, гертиден де асыл артисткаларыбыз бар. Саният, мени биринчи соравум сизге. Нечик башланды сизин йыр ёлугъуз? Шону гьакъында бир аз биз айтып хабарласагъыз, бизге арив болажакъ эди. Мен гьар заман айтып да боламан, айтма да айтаман. Биринчилей, бизин атабыз мени уллу къызардашыма, Бурлиятыбызгъа аргъан алгъан эди уьйде турагъан заманына. Бу гьар заман аргъанны сокъгъанда, йырлайгъанда, о бек арив оьзюню тавушу булан оьзю уьйренип, мени бек дамагъым чыгъа эди огъар. Бу: «Вёре, Саният, аргъангъа тие къойма», — деп, ишге гетегенде яшырып гете эди аргъанны. О гетгендокъ алып аргъанны мен согъуп уьйрене эдим. Ону къарап, нечик согъагъан кюйюне, шолай уьйренип, шондан башладым биринчилей. Школагъа баргъан заманда школада гьар заманда конкурсларда выступать эте эдим. Гюнагьына Аллагь гечгир, бизин о писателибиз Абдулмежит Межитов бола эди: «Я Саният, дарсда бир сарын айтып къоямысан, яда дарсны айтамысан?» — деп бола эди о магъа. Шолай башладым, школадан башладым, конкурслардан. Андан сонг эрге бардыкъ, эрге чыкъдыкъ. Атабыз: «Уьягьлюнг къойса, къайынларынг къойса, йырларсан, Мен уьйде сюймеймен бу сагьат йырлагъанынгны деп, атабыз къоймай эди тюзю. Ожакъ къурма тарыкъсан, гележегинг бар деп. Шолай эрге чыкъгъан заманда гелдим, январь ай, ноябрны 23-юнде болду тоюм. Январь айны 20-сында шо йыл, 86-нчы, 86-нчы йыл. Сонг 87-нчи йыл январь айны 20-сында тувгъан гюнюм эди мени. Эртен турдукъ, мен даже умут да этмей эдим, олай зат магъа болуп къалар деп. Эртен турдум, тургъан заманда къайнатам, гюнагьындан Аллагь гечсин, о герти дюньяда, биз бу дюньядабыз. «Давай, давай, Саният, Умалат, онгарылыгъыз гьали, юрюгюз гьали», — деди. «Я, къайда барабыз, агъай?» — дедик. Бу айтмай къайда барагъанын. Шолай гетдик. О заман къар, январь айда, къара толпанлар. Бардыкъ, автостанциягъа гетдик, шагьаргъа, шагьарда эски автостанциядан гетдик Махачкъалагъа, ЦУМгъа гирдик. Троллейбуслар тюгюл юрюмейди о заманда. ЦУМгъа гирген заманда шо отделни гёргенде, шо музыкальный, шо бары да инструментлер сатылагъан отделни гёргенде, оьзюм бек тарланывум да гелип, сююнмакълыкъдан йылавларым да гелип, шолай бек сююнюп, къайнатам шо заман айтды магъа: «Саният, шунда сен къарап, сюйген аргъанны сайлап ал, мен сагъа шону тувгъан гюнюнге подарить этемен», — деп. Шо биринчи мени алгъан аргъаным эди шо. Гюнагьындан Аллагь гечсин, къайнатам бек яхшы адам эди. Бир гиччирек соравум бар. Шо аргъан, шо аргъан? Шо аргъан, шо аргъан тюгюл, шо аргъан о заман полутонлар дамлангъан аргъан эди. Но уже заманлар гетди, о замандан берли де кёп йыллар, 33 йыл бола уже, башгъасын алмагъа тюшдю дагъы. Шолай. Сизин кёп йырларыгъыз бар, кёп адамлар сизге тынглай, къумукъ халкъ, сизин кёбюсю, кёбюсю дегенде, бары да десе де ярай, бары да сарынларыгъыз къумукъча. Башгъа тиллерде де йырламайсыз. Шу саялгъа сизин лап да шу юрегигиздеги, оьзюгюзню йырларыгъызны арасында лап да арив къайсыдыр сизге? Шо мен оьзюм не язып, шо хоншубуздагъы къатынына кёмек этип, абай деп, шо къатынына кёмек этип язагъанда биринчи шо йырны, «Балжибин» деп, бары да халкъ шону бек сююп, бек зат этип, шо «Балжибинден» гётерилген эдим, тюзюн айтса. Шону булан адамлар бек рази къалып шогъар. Къайда тойгъа барсам да, къайда барсам да, «Балжибинни йырла, Балжибинни йырла» деп, шо «Балжибинден» гетген эди. Орусланы айтыву бар, бир заты бираз арив болуп къалса, визитная карточка дей. Сизин алесиге «Балжибин» визитная карточка сарынларыгъызны арасында. Шолай болду, шо «Балжибинден» оьтдюк. Биринчи къолугъузгъа аргъан тутгъан заман, шу биринчи шону согъуп, кююн тапгъан заман къайсы, не вакътигиз эсигиздеми? Эсимде. Шо заман янгы сегизинчи классны битдирген эдим мен. Шо заман ойнадыгъыз биринчи аргъанны? Шо заман биринчилей аргъанны ойнап, оьзюм уверенный болагъан кюйде шо заман алдым къолума аргъанны, уьйрендим, сокъдум дегенлей, къайдалагъа, кюйлеге гелтиртип, уже йырлама башладым. Шолай. Бир дагъы булай соравум бар сизге. Сиз яшавугъузда не этмежек эдигиз? Шу зат магъа тарыкъ тюгюл деп, не затны къоюп къояжакъ эдигиз, этмей, башы ювукъ болмай шогъар? Не билейим, мен адамны артындан сёйлейгенни, адамны юрегин бузагъан, шолай затны сюймеймен, оьмюрюмде де этмежек эдим шону. Шо затны этмежек эдигиз. Шону этмежек эдим. Англашыла. Амма адамгъа яманлыкъ болагъан кюйню, ну. Гьали бу баягъы заманлар алыша, заманлар гете дегенлей, янгыдан янгы, янгы йыравчулар чыгъа, янгы йырлайгъанлар чыгъа. Шу янгы йыравчулагъа сиз не ёрап боласыз? Не айтып боласыз юрегигизден? Не айтайым, янгы шо озокъда биз уже уллу бола турабыз, биз йырлайгъаныкъ да бола уже, 29 йыл мен йырлайгъаным да бола. Янгы йыравчулар озокъда геле жата, адамлар уже жагьиллени сюе, жагьиллер йырлагъанны сюе. Но бек разимен шолагъа. Ёравугъуз, сизин ёравугъуз. Шолагъа да савлукъ ёрайман. Гележекде де шолар халкъ сюеген йырланы да язып, халкъны разилигин алмагъа, о уже нечик-мечик де халкъны разилигин алып болмайсан. Халкъны разилигин алмагъа да бир гюн булан да этилинмей. Халкъны разилигин алмагъа, халкъны сююндюрмеге, сени сюйдюртюп, сени гётермеге сен халкъ учун этме тарыкъсан бар затны. А сизин гьисабыгъызда, сиз ойлашагъан кюйде, Нечик болма тарыкъ йыравчу, йыравчуну хасиятлары, неге тюгюл, гьали 100 адам бар буса, бары да шо бир адамгъа къарама тюше, шолагъа, йыравчугъа. Шо нечик болма тарыкъ йыравчуну, оьзю адамлар арасында нечик тутма тарыкъ йыравчу оьзюню? Йыравчу къайда барсанг да, сен сагьнагъа чыкъсанг да, тойда болсанг да, бары халкъ сагъа къарай. Да, шону айтаман. Сени авруйгъан еринг болса да, сени къыйынларынг болса да, о халкъгъа олар авара тюгюл бири де. Неге тюгюл? Неге десе, сен халкъны арасында иржайгъан бетинг болма тарыкъ, биринчилей. Бирдагъы керен, экинчилей, сени арив, татли адамлагъа сёзюнг болма тарыкъ, сюйкюмлюгюнг болма тарыкъ. Къырыйынга гелип бирев бир затны сорайгъан заманда, сен шогъар, сен юрегингден сюймейген кюйню билдирмеге ярамай бир заманда да. Шо адамны, ва, не яхшыдыр, мен шогъар барып сёйлегенде, шо магъа бек арив жавап берди деген кюйде шо адамны разилигин алма тарыкъсан. Да, бек арив, бек арив жавапладыгъыз шо ерни. Лап да къыйын зат не затдыр яшавда? Сиз ойлашагъан кюйде. Лап да къыйын зат, не билейим, яшавумдан тюзелмей къалгъан шо къыйындыр деп эсиме геле. Яшавунгдан тюзелмей къалмасын адам. Ну, яшавунгдан тюзелип, яшларынг да болуп, уьягьлюнг де болуп, шолар булан оьктем болуп яшамакъ, шо лап да яшавунгда яхшылыкъ. А шо лап къыйынлы зат яшавунгдан тюзелмей къалгъан адамгъа деп эсиме геле дагъы шолай. Шолай буюрмасын биревге де, я Аллагь. А сиз нечик ойлашасыз, адамны хасияты алышынамы? Алышынып бола, шо болуп болагъан затмы яшавда? Яшавда болуп болагъан зат шо. Адам алышынамы? Адамны алышынагъан, Жават Сакавов язгъан сёзлер бар. Шо адамны яшавда алышынагъан кюйюнде. Заманлар нечик алышына, муна шо кюйде адамны алышынагъан кюйде бек арив сёзлерине сарыны бар. Шо Жават бизин къазанышлы, шо язгъан: «Заманлар алышынмай, алышына адамлар», — деп. Как раз муна гьали шо соравгъа барып янгы гелип токътап турайыкъ. Сизин шаирлеригиз, сизге йырлар язагъан, сизин булан ювукъ, сизин булан сёйлейген, сизин булан ёлугъагъан, сизге яхшы ёравлар айтагъан сизин шаирлеригизни гьакъындан айтсагъыз. Мен гьар заманда да айтаман, бизин оьзюбюзню юртубуздагъы, биринчилей юртдагъыланы бек сюемен. Жават Сакавовгъа, андан сонг Нурьяна Арсланханова, вот шону да бек уважать этемен. Бек асыл сёзлери бар. Жаватны да бар, Нурьянаныки де бар. Андан сонг да бирдагъы Рукет Ахмедовнаны бек арив эрпели, арив адамны юрегин шулай бир ич майларын иритип къоягъан арив сёзлери бар. Сонг Агьмат Чачаевни сёзлерине йырлайман, «Аналар» деген бек арив сёзлери бар. Шогъар да этгенмен сарын. Шолар булан да оьктем боламан. Дагъы да бирдагъы Хасавюртдан бар язагъан. Любой къайданы шогъар берсем, шогъар гёре йырны язагъан. Бирдагъы бар Зарема деп. Бек арив о да яза, шогъар да разимен. Бирдагъы арив асыл сёзлерин булан Парауллу бар, Сахават деп, шо да алып геле арив сёзлерин. Саният, бир арив сёзлер язгъанман деп, мен нечесе ону сёзлерине де йырлар чыгъаргъанман. Шолай бары да язывчулар булан бек арив сёзлери булан. Гьали муна бу Анвар Баутдинов, ону да, Баутдинникини де, огъар да язгъанман, арив сёзлери бар китабы. Гьали узакъ къалмай ону юбилейи де болажакъ. Шонда да онгарылып айланаман. Саниятны гьакъындан биз сагьатлар булан кёп яхшы затлар айтып болабыз. Неге тюгюл, юртубузну ичинде Саният бизин лап да пагьмулу, намуслу адамлар арасында бириси. Саният оьзюню ишин бек арив бажара, халкъны йыбатып биле, халкъны шатлы этип бажара. Юртубузгъа да, юрт якъдан айтсакъ, кёп намус этген адамланы арасындан бириси Саният. Бизин юртубузну ичиндеги «Нюр» деген женский хор бар. Шолар бу сагьат гьали, шонда бириси къызлар да, бириси де бир манат да алмай, Саният да шоланы арасында бир манат да алмайгъан да, оьзюбюз юрт саялы, юрт учун деп айтып, бары да юртну намусларына да, бары да яхшылыкъларына да къошулуп, бары да ерде айланып тургъан адамлар арасындан бириси. Саният булан биз оьктембиз, бек шатбыз. Саният йимик къызлар юртубузда шулай яныбызда баргъа, юртубузда баргъа, халкъыбызны абурлайгъан къаясын, сыйлайгъан къаясын, халкъыбызны сюеген къаясын, юртубузну сюеген къаясын биз гёребиз, билебиз. Шо учун да Саният йимиклер юртубузда кёп болсун, я Аллагь. Саниятгъа не юрей гележекде уьстюнлюклер, Дагъыстан ат къазангъан артисткасы болмагъа, Россияны артисткасы болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Халкъыбыз арасында шу къайдалы бай кюйюнде, халкъым булан шу къайдалы абурлу кюйюнде гележекде де шу яхшылыкълар булан яшамагъа бизин арабызда Аллагь насип этсин. Ожагъына да берекет, савлукъ, узакъ оьмюр, шат яшав, гьар заманда да бирлик булан, татывлукъ булан шулай халкъын сююндюрюп яшамагъа Саниятгъа гележекде де кёп йыллар яшамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аявлу къаравчулар, озокъда, бары да сёзлени гёнгюнден уьйренип де болмай къалабыз, сиз айып этмегиз. Биз къарап сёзлеге айтып йырлайгъаныма. Шу сарынны Жават Закавов язгъан, шу сёзлени сизге йырламагъа сюемен. Заманлар алышынгъан деп сёйлейлер адамлар. Заманлар алышынмай, алышынгъан адамлар. Байлар бир де къайырмай, гёрмесе де ярлыны. Къардашлар да ушатмай къардашына харлыны. Дос-къардаш бир-бирине чечмей гьали сырларын. Бийик этип бегите къапуларын, чырларын. Болгъан гьали адамлар акъчагъа сатылагъан, тапанчасын тюбегин сувуруп къатырагъан. Тавлар, ташлар ерине алышынгъан адамлар, намус-ягьы аз болгъан айыплымы адамлар? Абур этмей уланлар уьюндеги къартлагъа, агъавум деп чабалар акъчасы кёп ятлагъа. Арпа-будай чачылмай, сюрюлмеген саманлар. Саман сюрюлмейгенине айыплымы заманлар? Акъчагъа сатылагъан кёп бар гьали уланлар. Заманлар заманы кюйде айыплыдыр адамлар. Намус-ягь сатылагъан, ачылмагъа базарлар. Намус-ягьы азлагъа нетип бола заманлар? Дюньяда кёп халкъ яшай, тюрлю-тюрлю адамлар. Намус-ягьы барлагъа бир зат этмей заманлар. Баракалла, Саният, бек арив, бек арив, маъналы. Баракалла бизин шаирибизге, къумукъ шаирибизге, оьзю де къазанышлы Жават Закавовгъа. Жават агъай, сизге Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь, узакъ оьмюр, шат яшав. Биз Саният булан оьктембиз. Биз шатбыз бизин юртубузда шулай пагьмулу адамланы арасында Саният да барына. Бу гюнлерде бу сагьат алсакъ, даже районда деп айтмагъа ярай, Саният йимик аргъанда согъуп, йырны ерине етишдиртип, адамлагъа етишдирип, англатып йырлап болагъанлар ёкъ деп айтып къойса да ярайгъан кюйде гире. Биз бизин юртда болагъан бир мероприятиябызда, бир байрамыбызда, бир шат ахшамыбызда Саниятсыз оьтмей. Саният гьар заман айтгъандокъ, алып аргъанына гелип, кёп сююп ортакъчылыкъ эте бизин байрамларыбызда. Мен Саниятгъа узакъ оьмюр ёрамагъа сюемен, шат яшав ёрамагъа сюемен. Яшларыны къайгъыларын гёрмей, талчыкъларын гёрмей, йылдан йылгъа сююнюп, къуванып, етишип яшама Аллагь насип этсин. Ишинде уьстюнлюклер, уллу сагьналарда, уллу ерлеге чыгъып йырламагъа Аллагь насип этсин, оьмюрю узакъ болсун. Саният, сизге де кёп сав болугъуз, шулай бизин арив къаршылап, арив бизин булан шу лакъырны оьтгергенигизге. Мен дагъы да баракалламны билдирме сюемен мени иш ёлдашларыма, Уллубий Абукеримов, Абдулла Магомедов, шу бугюнгю бизин ишибизни шуланы яхшылыгъы булан сиз гёрюп болажакъсыз. Кёп сав болугъуз, баракалла, яхшылыкълагъа ёлугъайыкъ. Аллагь рази болсун, я Аллагь, барыгъызгъа да, халкъыма да, сизге де. Бугюн шунда гелип, бизин столда, шу столда олтуруп, шу передачаны юрютген, къурмагъа айланагъан Алибек, сизге де, Абдулла, Уллубий, барыгъызгъа да Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь, мени халкъыма да. Сизин учун йырлай Саният Надирбекова. учуп гетди сюювюм. Мен болмадым сакълап ону къолумдан. Гьали йыллар гетген сайын шо сююв ярыкъ берип тура яшав ёлумдан. Гьали йыллар гетген сайын шо сююв ярыкъ берип тура яшав ёлумдан. Кёп затлагъа гёзюм ачды шо сююв. Билдире о яшавлукъну татывун. Амма гьали бажарылмай тюзетме сюювню терс айлангъан баш сатывун. Амма гьали бажарылмай тюзетмеге сюювню терс айлангъан баш сатывун. Айлар гетди, йыллар гетди арадан. Сюювюмней къалды олар арегде. Тек билмеймен таймайгъаны неге экен шо сюювню иси о яш юрекде. Тек билмеймен таймайгъаны неге экен шо сюювню иси о яш юрекде. Тек билмеймен таймайгъаны не экен шо сюювню иси о яш юрекде. Кёп сав болугъуз, баракалла. Дагъы да гёрюнербиз, Аллагь буюрса. Аллагь рази болсун, я Аллагь, барыгъызгъа да.